Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Karen, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag. Barang makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumnay. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Karen. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay na! I'm so excited, friend. Apay anak ko namday ta, friend. Una! Gaputa manulangin nga daw. Kat mapantamat ten ijay syudad. Ijay tantong agadal. Siyak, jak amo no ma-excite ako no saan. Namin, italaang amaya dayo ak kadananang kantatang. Di ka madanagan. Mairwam tanto matlaeng. Sa bagay matkit di Kat, naisaganam ka di amin nga awitam ijay pagyananta? Oh, sure. Siyak pa'y matikunam. Hindi pa'y lang napalabas alawas. Naisaganak amin ang dagiti usar ko. Ti pa nagpasyudad talangan, ti ururayek. Nasayaat nga rod no kasta, friend. Karen, anak ko, agan-anad ka kumaijay syudad, Uwan nanang, di kay madanagan. Damong pa'y latimapan ijay syudad. Iso anas kan ti dublay apanaganad, anak ko. Uwan nanang. Liklikam kumati makibarkada. Nang runa kadagiti saan anasaya at ti aramid da. Uwan nanang, awan ti pakadanagan nyo. Ni Francis agayam ko manipod ubing. Isulat ti gayam ko aging gaijay syudad. Hoy, friend. Among ka di? Kanayon ko amadlaw ni Benji ang nakakita kan ka. Ha? Kanayon na kaming ningan. Anya? Panagkunak, gusto kan ka na Benji. Ay na, lukas kan kwa na ti makatuluyam. Uy, sana all. Shh! Sumardan ka man si ka, Francis. Huh? Amang ano ada makangagkan ka. Nakababain. Anya ka maten. Francisca tinagan ko anya. Ala, Francisca no Francisca. Basta sumardan kan. Wala. Mangantan, friend. Ay, mangantan na talaga. Tani, mabisbisingin ako, sika. Itay pang akit kiraos ti tiyan ko. Di kamot ngamin mangmangan iti bigat. Talaga ang mabisin ka, Naibag nga orasyo adwa Awanan ti bakante alamisan. Mabalin ka di ti makisango kada kayo? Ha? Wan, ayos lang. Ay na, ang pogi mo naman. Ay, jak samot tinbangan. Gamin, nakita ka laeng. Ay na, napsuga koan. Anya? Si kakit di mat. Ala, mangan tayo nga ruden. Ay na, maragsakan ako na para ken ka, friend. Abay anak ko nang tikas na. Gaputan na gwapo ni Benji asutur mo. Sutor nga ibagbagam. Saan mat nga agar-aram kanyak jay tao? Ay na, friend. Agaram to day jay ken ka. Anya pumangay tigapunang alaan na ti cellphone number mo. No awan pa naggusto na ken ka. Sika talaga. Tila ibagbagam. Alakit din. Mapantan ijay classroom. Manulaangan a minuto. Mangrugin ti klase tayo.
Uy, sus! Amo ko nun niya ti kayat asawon da pa nagis-isem mo, friend. Ha? Uy, itay kapailangan palpaliiwan an niya. Nakaisam kalata amang kita iti cellphone mo. Anya? Uy, amok katetex mo ni Benji an niya. Si kakit dimot. Basta umisamak. Wano makita man nakaragrag sakak. Ni Benji ti kanayon mo nga ibaga ang makagapo. Katun, Matt. Ay na, aklunam ngaminan, friend. Naggasat ka. Ngamin, iti kinaado ti babae. Sika tinagustuhan ni Benji. Anya? Hoy, amang ano nalipatam. Imay ta dito'y syudad tapno agadal. Saan ama ki boyfriend, anya? Wan, pudno nga agar-aram kanyak ni Benji. Nga mabuto nga kadananang kantatang no maamwanda. Maki boyfriend ak to, no nakaturpo sa kon. Saan pa'y nga ita? Napudno ti panagayat ko ken ka, Karen. Benji? Ikarik, saan ka ngagbabawi? No bilang taklo nam ti panagayat ko ken ka. Ngam Benji. Jack mailibak. Nga adamot panagayat ko kan ka. Ngam, mabuto nga ngamin ka nagitidadakkel ko. Awan ti ron ba nga pagbut ngam, Karen? Ngamin, saan namat akayat asawen? Ano aklunin nak, katagdan natan? Aklunin nak, at pinatagta. Ken ituloy ta ti agadal. Duata nga agarapaap para iti masakbayan ta. Ay ayaten ka unay-unay, Karen. Kat sapay la kuma, takasta ka mat kanyak. Anya? Inaklon mo ni Benji, friend? One friend. Mariknak mo't anapudno ti panagayat na kanyak. Iso nga inaklon kon. Kan may sa, nabayagan niya agdat-daton kanyak ni Benji. Ay na, sana all at talaga. Ay na, sapay la kuma. Tada kayo lata aginggat kanibusan ang tinubong. Iti kasta, happy all the time. Anya? Hoy, sumardeng ka man si kabakla. Awan at talaga tinasaya at arumwar di tangiwat mo anya. Ha? Apay? Dagas ka diti imbagak? Ada kayo kuma aginggat inggana. No di mo kayat. Di saan laeng? Anya? Hala, umay kakit din ija kusina. Nakaluto ako, iti pamigatan ta. Mamigatan Benji, sa dino ti papananta. Nabartak taon na yan. Itulod na kuman iti boarding house me. Sigurado nga urayan na ko ni Francis agayam ko. Adala papananta. Di ka madanagan. Siyak ti makamukin ka. Aha. Sa dino? Basta sumurot ka laing kanyak. Saan ka baybayan? Kaya't konti maturog. Kaya't konti aginana. Panghasim. Itulod na kuman. Adahan naman tirabi Di ka madanagan ko, Nakmet. Makainana ka iti husto iti papananta. Hoy, Jack amon wanya ti ibagakan ka, friend. Friend! Jack amon niya ti aramitak ita. Mariribukan hak. Kasanun, numaamuan dananang kantatang daytoy nga inaramid ko. Katanyangay. Saan na may subli tinalpas ang napasamak? Ay, nuapay ngamin anapan ka na ginuma. Nagdala ka kini Benji.
Gabutamok adinak baybayan. Ngumjak namnamaon agun dawayan na tipan nakabartag ko. Anya? Hoy, awagan man day di alalaki? Siya ti makisarita kan kuana. Daita ti parikot ko, friend. Ngamin, jak ngutan makontak ti cellphone na. Anya? Anya ka di dayta nga inaramid mo, anak ko. Impagarup mi metlakit di no igagaid mo ti panagadal mo. Agam saan matgayam? Tatang, nanang, pakawanan dak mo ma. Ay na anak ko, pinanunot mo kumadag itirigat mi iti amam ngagtrab-trabaho. Tapno laeng adda busbusam iti panagadal mo. Ngamapay akas ta tinaramid mo. Nanang, Hanggang panyangay nga raw. Awanan ti maaramidan tayo. At taditan. pakawanan nak nanang. Sumardong nakpailaang iti panagadal ko. Kat, ti amat ti sikog mo. Di kay madanagahan, tatang. Nakasaritak ni Benji. Nagawid lang ijay lugar da. Umay tumutlaang, tatang. Nasaya at nga rudno kasta, anak ko. Hello, Benji. Hello? Sino dito eh? Ha? Di na ka di maibusesan? Siyak na ito eh. Ni Karen. Kasta? Sige. Umawag ak tulangan ito maminsan ha. Magkumiko makita. At nangamin na patag na aramida. Bye. Anya? Mabiit lang. Benji! Mabiit lang! Karen, anak ko. Nangag ko ti saritaan nyo itay iti kayan ayat mo iti cellphone. Nanang, Anak, di mo pilitan no di na kayat nga itakder ti dayaw mo. Amok amarigregatan kan, gapo iti panang pilpilit mo kan kuana. gusto kayo, nanang. Ngamay ayatak ni Benji. Kat amok, akas jaymot kanyak. Nagbidot ka, anak ko. Ngamin, no napudnukan ka ti may sa lalaki. Idinaamuan na amasikog ka, ad-ad ako mga ipakita na kan iparik na ti panagayat na kan ka. Ngam saan? Takala at latan anag pukaw. Agasam tadi nakapay kayat akasarita. Nanang, Iso apang nga asim, anak ko. Di mon pilitan no di na kaya. Tiawanan bayin a lalaki? Kalpasan ti amin. Basta nagpukawlatan akaslasot. friend, Hoy, impagarap ko matlaki din no napudnukan ka di a lalaki. Ngam saan mat gayam? Buhay! Ay na! uwan nga rod, friend. Nagtalaga kan kwa na. Gaputa man umatan abulan nga agayan ayat kami. Ngam nagbidutak matgayam. Hoy, Ket, anya nga iti planom ita, friend. Nasken atakderan na kayo, iti agbalin nga anak yun. One friend. Aramidak ti amin. Kan adamat karbangak kan kwa na, no bilang laang. O anya, friend, nakasagana ka ka din? One friend. Mapantangarudan Ano? Mabitlaeng. Amom ka diti hustong address ni Benji? One friend. Masigurado ka husto da ito intad ti may sa amakam mo kan kwa na. Nasayat nga rin no kasta. Ala, mapantangaruden. Nak! Tao po? Tao po? Awan sa hamat tao, friend. Amangan kidimat no sa bali tinagturungan ta.
Saan ang kagbidot, friend? Dito'y nga agnanaad na Benji. Ha? Magandang umaga sa inyo. Sino po sila? Oh! Tagalog pala ka? Shh! Friend! Ay, pasensya kayo. Kunak namin no Tagalog kayo. Anya ti masapulyo? Kwa. Saludsudan mila ko, ma. No dito'y kadi nga agnanaad ni Benji. Wen. Dito'y. Anya ti masapulyo iti asawa? Anya? Asawam? Kunam? Wen. Saan kami pa'y matkit di nagkalaysa? Ngam, adan anak mi. Anya? Ala, umunag kayo. Taidya ti pagsasaritaan tayo no anyaman ti masapulyo kan kuana. Pasensya kan ading. No adaman nagbitot ni Benji. Saan na siya? Kan maysa. Awan ti amok maipapan kada kayo. Anya? Kinapudno na. Sakbay ang nag-enroll ni Benji iti pagadalan. 5 abulan ti anak mi idi. Iso anjak amo ti napaspasamak iti nagbaetan nyo. Ngamin, nalaing ni Benji nga agilimad. Dayta ti pudno. Anya? No kayat yo. Urayin niyo asumangpat ni Benji. Agsarita kayo. Okay lang ka di ka, sis? Okay lang ang kanyak. Ni Benji ti ama ti anak ko. Ngamjak kanunungan ti naramid na. Ngamin, amok tirik na ti maysa nga ina. Nga awan ti ama at tumakder para iti anak na. Agyaman kami no kasta. No kasapulan atong pang. Awan problema kanyak, Karen. No day dati wagas. Tapno maipariknam kan ko anak ti saeng nga impaay na kan ka. Karen, apay nga da kayo dito eh. Saludsod ang pailaong? Naapay nga anda kami dito eh? Awanan ka itibain! Karen. Ulbod ka? Apay nga inlimad mo kanyak? Ti kinapudno nga adamod gayam kadandanan. Kan adamod gayam an anak yo! Saan lang asyak ti linukom? Nudekat ng runa ti ina ti putot mo! Karen. Awan konsensyam alalaki? Pakawanan na, Karen. Di kag danag. Suportarak tagbalin nga anak ta. Sanan? Narigat man para kanyak at tumakdar kas amakan ina. Ngamtakdarak. No adaman ti isuportam iti agbalin nga anak ko. Isuportam laangan iti anak yo kini Jonah. Nasakit ti inaramid ni Benji. Ngamnasken nga aklunag para iti imuna a pamilyana. Impas ngay ko ti anak mi. Asa na pulos ang nagparang ni Benji. Intuloy ko ti panagadal ko aging ga nakaturpusak. Ket iti agdama, natalged maten ti trabaho. Ket naragsak kami maten iti anak mo. Ito'y pagayam mo, Karen. Agyaman nagpagayam Karen iti daytoy apakasaritaam. Awan ti imposible iti kasken ka akabaalan na ti tumakder kas ama ken ina. Ala, sabay la kuma, tamam-amom tumat ti lalaki, aparahen ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasalitaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naga Karen, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kaniti direksyon, Virgie Baglay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Programa Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay pa ng tarabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Moira adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasisirapak iti na materyalan a banag. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Moira dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Alas 5, Moira. Anya pa ilaang ter aramidam? Saan mo nga iba ka nga ag-overtime ka manan? Sayang mat no sa anak nga ag-overtime. Saan ko amagatang dagiti kayat ko agatangan no sadut-saduta. Kat agpada kayo mat nga na trabaho na ni Mark. Si Kamat, amo mat nga ag-repair lang iti nadadaal a gadget ti pagsapulan ni Mark. No awan agpa-repair, awan mat birok nan. Sa bagay mat kiti ha? Iso apalubusan na ka nga ag-overtime. Taam mo na adakdakal ti sweldo na ag-overtime ka. Sana bale, tano ag-overtime isumatan ti agluto. Diyay tulangan mangan ti aramidak no sumangpeta. Kapag iso ti isasangkat mo, nakaluto akon. Ay, mabisinak matan sweetheart. Nabanugak. Adutin ka makampo nga inlepas. Ala, tugaw ka nga rudin sweetheart, tamangantan. Ay. Agaw awis gayam ni pari Jake. Birthday na. Mapantay di balay da inton bigat. Ada trabaho, Mark. Ang mga numabalin nga inton malpas ti trabaho satan tumapan. Isu timbagak. Imbag kadakwada tauray saan nagtrabaho ni Madeline nga asawa na. Okay laang. Magatang na pay amin na kayat na. Ninginan nga alahas, bag, sapatos, ganon niya pay dita. Pasensya ka lakuman kanyak, sweetheart. Kapot ta masapong nagtrabaho ta aduhan. Tasan nga umanay ti birok ko, nagpay kadata. Ay, anya pa'y nga rod ngay. Awan mo't maaramida ko. Happy birthday, pare! Uy! Ibagta na kaumay kayo. Kung natno di kayo umay Inuray ko pa yung amin ni bakit ko, pare. Uy, Moira! Talaga nagagat ka. Bilibakan ka. Nagpintas ka lang aruden. Naabilidad ka pa'y. Talaga nalaing ni Pare Mark anang pilikan ka, Moira. Punay day ta na pasablog. Happy birthday. At to'y tinanong mo ang regalo mi kan ni Mark para kan ka. Thank you, Ala, bumunag kayo. Nagdiretso ka dyan kusina. Amok amabisin kayo. Ada dyan kusina ni Madeline. Okay, pare. Agyaman kami. Ada kayo gayaman. Kung naklakit din na saan kayo ang makaumay. Inkarigatan mi lang tati makaumay friend. Mailiwak mo na makakita kan ka. Uray siya, kaya't ko ti makiinistorya kan ka. Boring nga tati adala ang dito'y balay. Imbag kan ka tapalubusan na ka ni Mark nga trabaho. Siyak ngay, kaya't ni Jake adituyak latan balay. Swerte ka kit di Takabaalan na ipay amin ni Jake akasapulam. Uray saan kang nagtrabaho. Apalak ni Moira, kaputa saan ang maikikan iti balay. Nawaya arumar. Maibado na dagiti paborito na abatong. Siyak ngay, binigat latan adaster. Sa bagay nga agpaiso, pudnot ako na. Alangan mo't nagporma ka, kat ada ka laang mo't iti balayo. Talaga nagswerte ni Madeline. Nginginaan amin nagiti usan. Nagtitintas. Ay, Moira. Kaya't mo ka dito madda ni Tekasta. Ay, si kamat gayam, Jake. Nagapuak iti CI. Nalabasak man nagito'y nakadisplay a sapatos kan sandals. Magusto ida, iso kinitak lang. Amo ka sana kabayalan ni Mark na ipaikan ka na kita. Imsyak. Kabayalan mo ipaikan ka na kita. Nakainom kan, Jake. Sige, agsubli ako ni Jake kusina. Ang mga dapat makakita ka dati. May wait lang. At ito cellphone number ko, Awagan na lang. Nada ka sa pulang. Ipaay ko. Basta ipaay mo mati ka sa pulang.
Nagapuan, sweetheart. Nagapo kiti CR. Ay, umay ka. Makijaming ta ka dagiti agi inom. Sweetheart, mabalin ka din nga agawid tan. Nasakit ti ulo, kaya't kung ti aginana. Ha? Di mo kayat ti agsyan? Napanlugak namin. O sige. Agpakada ta nga ruten. Saan na bale? Tinapatay. Nagpakita ta. Nakaturogan ni Mike. Namsyak. Saan ka makaturog? Uray pilit at ti maturog. Sana may katiti panunod ko ti imbaga ni Jake kanyak. Apay mo ta na ibaga na ti kasjay. Kurso nada nak nga ta? Nataar ni Jake. Kasla nagri ka ta pagkadkadan ti bagbagana. Si asawa kami mo ta na duwa. Apay asaan amapukaw iti panunod ko ni Jake. Ano ka aramidam dito, Jake? Diyak namin mo rin awagan na. Iso siya akong timay. Kahit ka nga wisen. Sa dino? Itimay sa aklas sa paginuman. Siguradong awan makakita kan ka. Amang ipulong iti asawa. Kuwan. Di na ko mapagkadkadan. Kaya't ko mapadasang madagiti banag a deserve ti may saan na pintas adayag akaskan ka. Jake? No'y kanak iti karbangan. Aramidag kan kadagiti banag adi mo pa'y napadasan. Kaya't pa-check. Lumapadasan. Ag-enjoy ka lagit di. Sige. Ibagaklangan ka ni Mark. Nag-overtime ha. Ito lang. Maramanak na ito nga arak. Nagimas. Para kan ka amin dagito Moira. Thank you, Jake. No siya lang ti asawa. Saan ka na pagtrabahoan? Ipaay ko amin na pagragsakan. Amin akayat mo. Saan mo ka din na? Aw-awisan ni Madeline. Kadagiti kakastoy ang pag-inuman. Di na kayat dito eh. Panag ko na, noim muna ka kumaanaam-am mo. Sika ko matinagbalin nga asawa. Apay, Matt. Napigpig sa ti karisma. Nalay nga talaga ni Mark nagpili Agawin tan. Nabarda ko. Sambay. At dabay kaya't ko pangipananggan ka. Saan ko napuutan ti sa sangpat mo idirabi sweetheart? Pasensya ka nun na iturog kon. Saan ka na riniing? Nagimas namin titurog mo. Ket, kumusta ti trabaho mo? Okay, uray makabanog. Uray saan ka unay nga ag-overtime? Tapos saan ka matamabanog? Okay lang. Kabalak pa'y mat. Di nakpagdanagan. Nagtanggal agad ang tintad kanyak ni Jake. Idirimwar kami. Kasladyak mamati ang maaramid ko ti kastoy. Ngam aminak. Agin enjoy kadagitar aramida ni Jake kanyak. Italaang ang mapadasak ti kastoy. Tasaan mo takabaalan ni Mark nga aramidan kanyak dito. Ni Jake tumawawag. Ama ano umay na konsukunan. Kinunalang namin asaan na asumrat ita. Takayat na ipasyal. Kalpasan na, maan kami kano iti class a restaurant. Hello? Hello, love. Nakaready ka? Umaya ko. Juan, itayak pa'y anak kasagana, love. O sige, Rod. Urayin ako na. Bye, love. Bye. Nasayatad dakin. Sa dino tinagapwa. Anya ka di dahil ta klase ti damag mo, sweetheart. Siyempre, nagapwa kiti trabaho. Anya ka di ti mapaspasamak ka. Apay at inumpanak. Ulbod ka! Amo ni Madeline ti relasyon nyo kini Jake. Amom ka di asinurot na kayo iti amin anapanan nyo itang aldaw. Saan ka asimrak iti trabaho? Kapota sinukon na ka ni Jake iti balay. Mark? Ita, agulbud ka pa'y lang. Alam, irubat mo dagiti kawas mo, ta sumurot kan iti dayjay at traidor. Apay, gaputa maipaay na dagiti banag ajak kabalan nga ipaay kan ka, kat isukat na kon kan kwa na. Pakawanan na. Aklo na, nasulisugag. Namdiyak kaya't ngagsinata. Sikat ay ayatak. Pumanaw kan.
Diyak kasapulan tikaskan ka. Saan? Saan ka pumanaw? Aramidag amin na kayat mo. Saan naglakit di apapanawan? Apay nga mawag ka pa lang, Jake. Isardang tanday ta relasyon. Pagpapanawan na kung ti asawak. Iso pa nga asim. Sardangan na kong nga awagan. Iso may nawakan ka. Takayat mong ibagang adda ni Japrod ka asawa ka na ko. Kinuna na sumurot ang ijay. Napatag na pailangan kanya. Kahit ko tagpakadakan ka. Kaya tumawat iti pamakaman. Nonya man ti mati na arami to. Pakawanin na ko, Ma'am Moira. At ako may pakaasikan ka. Anya day ta? Awagan ni Mark. Dumawat kay ti pamakawan kan kwa na. Ibangam amapan kan iti abroad. Iti kasta, agtal nan ti panunot na. Amo kadakkel ti nagbasulak iti asawa. Katsak amo no mapakawan nakpay. Ngam aramidat ti amin. Tapno agsubli kami iti sigod. Di mawata ko niti pamakawan kan kwa na iti personal. Ngam dinanong na. Di ka madanagan. Awagat man. Kat ulit at dagkit daw iti pamakawan. Kaya nagpakada ako ama pa ni Jatro. Okay. Agyaman na. Saan ko nasangpatan ni Mike? Anya ngamin dahito ang aramid ko. Pakawanan na ko, Diyos ko. Katsapay ko mata mapakawanak mo ti asawak. Diyak mo na niya titurungan ti biyag ko. Nagsila kami ka ni Mike. Awagak ti katrabahuan na. Damagag nung nakadwa na ni Mark. Aday ta, agri-ring ti cellphone na. Hello, Moira? Nakaawag ka man. Kadwam ka din ni Mark. Ay, saan man? Nagsisiya na kami, iti nag-recap ti shop. Abay, saan pa'y anagawin? Saan pa'y naroon? Ay, itaman pa'y. Kanayon mat nga agdardaras nga agawid. Saan namat nga ugali ti makijaming, nga uray awisen dagiti katrabahuan mi alalaki. Nukas na nga ag birthday kada kami nga kakatrabahuan, kanayon na nga ibaga, awan nagluto iti kanam. Kasta ka di. Ada nga hindi mi nagkinaawatan. Nagbasula, kunak man langan. Isu siguro asaan anasapa nagawid ita. Nukas ta nga rod, isu ti awagam, Moira. Kat agkid daw ka iti pamakawan kan kwa na. Sige, aramidak dayta. Kat agyaman akan ka. Apay na itaka lang ang nagawid. Madandanagan akan ka. Saan ka makaturog ang mangururay kan ka? Balbalsan na ka din, Mark. Panagkunam ka di. Kat basta malipatak latan ti inaramid mo apan ang lipot kanyak. Amo ka narigat mo ang malipatan. Diyak ka mo na mapakawan nakpay. Na magpakpakaasi ak na ikanak pa iti may sagundaway. Diyak kayat nga agsinata. Kayat ko amang bukal ta iti pamilya. Kat sikati kayat ko maagbalin nga ama dagiti anak ko. Iso pang haasim ta pakawanan nak. Diyak ka mo. No kasano nga isublik ti panagtalagkukan ka, Moira. Ay ayatan ka. Ngam napukaw anamin pinsan ti panagtalagkukan ka. Oh, di mo kunaan nga overtime ka. Bumawbawi ak lang ka ni Bungas. Amangan mo ikatan na kun. Ado nga min tijak na ilagpas sa paperworks ko. Ngamlaglagi pa. Napukawan ti panagtalag ti asawam kan ka. Amangan no saan ang mamati ang nag-overtime ka. Ada ka mo't ang makapanagnak. Ibagak tulangan nga awagan na ka. Tagdamag kan ka no saan ang mamati. Okay, makamu ka. Sige nga Rod, panawan ka pa eh. Katagan-anad ka iti panagawid mo. Sige, agyaman nak. Aganad ka mo. Praveen, sapay ko matasan nakakaumat mo ng ti asawak. Sapay ko matagsublin ti sigod na panagtalak na kanyak. Marigrigatan ako iti sitwasyon mi. Nam saan nakasumuko, aging ga mapakawan lak. Di matimbagakan ka. Adyak kaya't nag-overtime ka. Mark, ada ka mo't gayam dita. Anya ter aramidom dito eh. Kaya't ko lang nga pankan no sa di mo ti ayan mo. Saan ka di mo't akinunakkan ka?
Asaanan ang maulit pa'y tinagbasulak. Apay nga rod ang nag-overtime ka pailang. Kat parparitan ka nga ag-overtime. Ado dagiti paperworks ko, Mark. No saan ka ag-overtime, ang mga no ikatan na ko ni boss. Hala, agawit tan. Ada good news ko kan ka, sweetheart. Uray, Shak. At damat good news ko kan ka, sweetheart. Sige, sikanti mo na amang ibagay iti good news mo, sweetheart. Saan? Sikati mo na. Siyempre, ladies first. Sige, manlangan. Masikog akon, sweetheart. Yes! Apag isuday ta iti good news ko, sweetheart. Among kadi, nakabiro ka kun iti trabaho adakdakkel nga amang ti sweldo, ngam iti trabaho kita. Ket mabalinain, asumarten ka nga trabaho. Akpay so? Oh, maragsakan ak iti dayta good news mo, sweetheart. Ita, saan ako nagtrabaho, Mr. Lonely, at daklangan iti balay ang mga ayawan iti anak mi kini Mark. Ket agyamyaman ak iti apo, ta dinengeg na dagiti kararag ko ang mapakawanak ti asawa. Tuy pagayam mo, Moira. Agyaman nakpagayam Moira iti daytoy apakasaritaam. Ket nasaya at met, ta nakaamiris ka iti nagbasulam. Ket saan ka asimuko, aging ka ang napakawan na ka ti asawam. Ala, ituloy yo ti agpinatag iti asawam, tapno agtultuloy matiragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinged iti naga na Moira, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag na orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan at Jessica iti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Iti edad ko a 20 ket siyam, single akpailaan. Adamat dag iti nakarelasyon ko, ngem awan uray maysa a nagbayag kadakwada. Gapo iti dayta, impamaysak ti atensyon ko iti trabaho. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jessica, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pinaayaban na ka no, Sir Nico. Adda ka di ipaaramid yun. Awan matkit di, adala ang napatag nga ibagakan ka, Jessica. Anya dayta, sir? Da kayo pailangan kini Melissa ti makiseminar iti Manila inton sumaruno alawas, ha? Mabalin ka di? Ha? Di kayo madanagan. Siyak ti makamo iti aramatan nyo. Taparamot lang iti pagsayatan ti negosyo da iti seminar. Siyak kumati mapan. At damat na patag nga aramidan. Ah, okay, sir. Wan gayam. Ilepasyon dagiti report yung ay papaaramid ko kada kayo. Tapno tilangan seminar ti panunutan nyo inton sumaruno alawas. Ay na, excited ako na mapan iti Manila, friend. Sige ngay.
Oh, Jessica, mangmangag na ka di? Ay nano siyak sa anak nga excited. Apay kumaasaan? Jakman amo, Melissa. Nagasat ka kit di tasi ka tinapili ni Sir Nico. Among ka di, akayat mo't ni Flor timapan? Ngam si kama tinangibagaan ni Sir Nico. Ay nano, jak lang mabain kin ni Sir. Talaga ajak imanugot iti kayat na. Apay kumaasaan? Kat single ka mat. Awan mo't pamilyam nga asikaswam. Ay, si kakit di mat, friend. Naskan pa'y lang nga ibagam ti kasta. Kat no mat. Anya nga iti amom. Amangan no iti Manila amom ti lalaki. Para kan ka. Badum ka di dagit na nakamalita, anak ka. Wan tatang, agpa Manila kami intong Domingo. Manila ko nam. Nalipatan nyo ka din tinaibaga kada kayo, tatang. Adda seminar mi iti Manila intong Lunes. Makalawas day jay. Ay, huwan nga agpaiswan niya. Ay nalipatak matang. Da kayo pala ang kininanang ti makaamo diti balay Agluto kayo iti kaninyo, tatang. Huway, anak ko. Di na kang pakadanagan. Kabalan may mati aglutaw. Ado pa'y mati abas tuyo. Umanay mat siguro dayjay. Umanay dayjay, anak ko. Makalawas laang mat nga awan ka. Kamaudyanan na. Nakadanon tamat laangan dito yung Manila. Kitaom ti pagturugan ta, Jessica. Nagbuskot ako tyon. At dapoy aircon. Sika talaga, Melissa. Ay, no, dala ko makwarta. Agpatakderak mat iti kastoy a mansyon. Ay na, friend, kumpurmi man ti bagbagamon. Maturog kakit din no kayat mo ti maturog. Sigurado nabannog kay ti biyahe. Ay, hindi na nga ro disturbuan Maturog Sige, maturog ka. Sika ngay, saan ka maturog? Saanan? Sa anak pa'y ama katurturog. Sige, nanang. Awagan kayong tumanan no sa anak abisi. Sige laeng anak ko. Agan-andag ka dita Manila Uray da kayong ananang. Di yulip-lipatan timangan O sige nga Rodan. Bye. Ay, kailiw kunda nanang kantatang. Sapay makalawas ti seminar mi dito Manila. Okay ka lang, miss? Uwan. Okay, aklaan. Siya gam ni Lothar. Sika nga Anya tinagan mo, miss? Jessica tinagan ko, sir. Nice meeting you, Jessica. Nice meeting you too, sir. Makiseminar kayo kadimat? Wen, angam, inton bigat pa'y matlang agrugi. Amangan mo kaya't mo pa'y tiag merienda. Ado ti coffee shop di tarwar. Saanan, sir? Nakababain mat ka na kayo. Anya ko mga iti nakababayin, Jessica. Saan mat siguro adakas ti makipagayam kan ka? Agpili ka, no anya flavor ti kayat mo, Jessica. Siya ti makamong agbayad. No anya ti para kada kayo, sir. Isumat lang ti para kanya. Sige agad di mat. Kasano nga no di mo magustuhan ti flavor akayat ko. Sa anak mat anapili iti makan, sir. No anya ti adda. Okay lang kanya. Sigurado ka? Oo, sir. Di nakawawagan iti sir. Lothar ratan noise. Sige. Okay, oray na karod bit. Inak pa order. Sa di na tinanggapam, Jessica? Oh, nakariing ka matgaya man, Melissa. Wow, di tayo pa'y Asino di ka dom lalaki? Ha? Lalaki? Oh, di ko nang kadi. Saan ko nakita? Diyan niya. Nakita ka nagturong kayo iti coffee shop. Dayjay ka di? Ni Lothar dayjay. Kadwa tayo ang makiseminar. Ay, taga ano ka no? Taga dito'y madlaan. Ngam amuna ti Agiloko. Ta Ilocana kanumat ni nanang na. Kitaam
Ang mga no isugaya man ti sungbat, dagiti karkararag mo, friend. Anya, ay na friend, si kakit dimat. Kadno kaam-amok laang itay, kastakit din ti bagbagam. Anya nga iti amuta. Among friend, adaman madlaw ko itay iti day a Luther. Oh, anya mananday ta madlaw mo. Nakita no kasano nakaakitaan, friend. Panag ko na, dakol ti panag gusto na kan ka. Ay na, friend, mangrugi ka man eh. Pudno ti ibagbagak, friend. Bayam. Sakbay amalpas ti seminar tayo. Alaag ti cellphone number na para kan ka. Ay sus, day ka ti di mo aramidan, friend. Nakababain mo't kan kwa na. Ay na, Jessica, awan maalam no agbain-bain ka. Awanan ti ato asao. Uy, addaan kan iti husto nga edad. Adamot na natalgad at trabaho. Asawa laangan ti kurang kan ka. Hello, Sir Nico. Kumusta ti seminaryo kini Melissa dita Manila, Jessica? Nasaya at lagtamad, sir. Nagdangag kayo na imbaga, tapno at maadalyo, ang mabalin nyo nga i-aplikar iti trabaho yo. Nalawag ka di? Wan, sir. Ni Melissa, kumusta man tayo? Kayat yung kadi akasarita ni Melissa, sir. Mabalin ka di? Awan parikod, sir. Mabit laang. Melissa. Kaya't nakakano ang makasarita ni Sir Nico. O, at iti cellphone. Ang mga nuad na napatig nga ibaga na kan ka. Anya nga itimbaga ni Sir Nico kan ka, Melissa. Awan mo't. Kinumusta na lang ti seminar tayo. Sigurado ka? Aday talaang timbaga ni Sir Nico kan ka, friend? Good one. Awan tinayon na? Aday ta ka manin ako na, friend. Amo, agbagay kayo kini Sir Nico. Apay, anapan kada kami ti saritaan. Ti ko nam kadikat nalipatak ti may papan kada kayo ka ni Luther, ha? Alawanan. Oh, rumor takit din. Tamangan kayo kanon. Umunakan, friend. At palasak piit. Sige, agawa ang ngarot. Tagid dantan. Oh, friend. Apay akas tati pa nagkitam kanya. Di mo ibaga nga adnamanan kalukwan a planom. Hello, mabalin di makitugaw kada kayo? Sige lang, Luther. Agtugaw kan iti abay ni Jessica. Agyaman at Melissa. Nasaya at man ta na panunot mo ti umay makikatugaw kada kami? Uwe na. Takayat ko mati makisarsarita kada kayo. Nasaya at matno kasta. Tapno maam-amuyo pa'y ka ni Jessica titong galmaysa. Friend. O ni, apay ngay. Agmay may samot ni Grail iti lamisaan nga ayan na. Panag ko na, kasapulan natin kasarsarita. Di mo ibagang ibatinak dito, Melissa. Si kakit di mo. Sana bale, tadamot ni Luther akadwan. Umakarak pa'y lang iti ayan ni Grail. Tap nadamot kasarsarita na. Ag-enjoy kayo, adwa. Ay, nalipas matlaangan ti seminar tayo. Makaawin matlaangan da tao. Hoy, Jessica. Ape akas ta tilangam. Saan ka kadaan naragsak tanalpasan ti seminar tayo? Naragsak, siyempre. Apay nga rut adi ka mutan umisang. Wano, saan ka pa'y nagpakada ka ni Luther? Saan na bale? Tainted ko mati number mo kan kuana. Awagan na kanto ka no. Anya ti ko na? Di ko na, inted ko ti cellphone number mo kan ni Luther. Urayam laangan ti text na kan ka. Pudno? Katuan! Aramidak ti amin, tapno makaasawa ka, friend. Kumusta nga iti seminaryo iti Manila, anak ka? Nasaya at mat, nanang. Pudno ka day, timbaga ni Melissa kada kami kinitatang mo, Ni, anya man ang tindanon ti best friend ko kada kayo, nanang. Adda ka no na am-am mo bijay Manila. No sa anak nga agbidaw,
Luther tinagan na. Ay, ni Melissa talaga. Agawa am ti agpapansin kan kwa na anak ko. Tapno makiasawa ka mo ton. Ay nananang, awan pa'y may sa abulan anagam-am mo kami. Asawan, ti bagpagayo. Hello? Sino da ito'y? Siya da ito ni Luther. Pasensya ka na. Do'y talaan nakawag ak manan. Ado ngamin ti pakakumikuha. Kumusta ka natin? Nasaya at lagtamat. Si Kangay, kumusta kan? Okay lang. May kaawak lang. Tawan ka na makikita. Gagangay na taadayumat ngamin ti ayan mo. Aywan kaya. Umay kami to agbakasyon dito Bagyo yung sumaraw na bulan. Kadwak na ng kantatang ko. Ken, dagiti kakabsat ko. I-text kan to tagkikita tayo. Iti anya aga po. Tapno mamam mong matida Ken, tapno maipamam mo kamit lang ka dakwada. Ay na, Luther. Manula ang abulan anagam-amot na. Sana bali. Tagpada tamat single. Sabagay. Kumusta kayo kami, Luther, friend? Makatawanan asaan ko anakit kita Tatunggal umay dito'y bagyo kat kanayon ka abisi. Kat, inaklon mo? Saan pa'y? Anya? Apay ngay asaan pa'y? Kat no idi pala napalabas atawon ngagdatdaton kan ka. Ay na, friend. Diyak nga rod sigurado. Apay kumasaan ka asigurado. Kat si ka mismo tinangibaga kanya. Ngagbakbakasyon ni Luther dito'y bagyo. Tapno lang makita na ka. Ay, diyak man mo. Ay na, friend. Manmanula ang tilalaki akas kankwana. Manmanula ang tilalaki ng sakripisyo para iti taong ay ayatan na. Iso sige, aklo naman, friend. Amangan numaunaan na kati sa bali. Agyaman na ka. Tayo naklon lang, Jessica. Ikarig. Sa anak tong agbalin asakit ti ulo. Nakitak dagiti sakripisyon para kanya. Katsapay lang kuma. Kasaan kantong agbaliw, Luther? Wen, di ka mandanagan. Manungal daw nga iti bakasyon mo dito'y bagyo. Talungal daw lang. Ado nga minti trabaho nga agur-uray di Manila. Ang bayan, into makaurno nga. Gumata to iti lote kan balay dito'y bagyo. At padasag to ti agsapol iti pagtrabaho at dito'y. Iti kasta, kanayan tanto nga kitkita. Sige, no kasta ti kunang. Suportaran ka. Agyaman ang launay, Jessica. Nakasaganan ti bakante a kwartaw. Ijay pailaan ti pagturugam, baraw. Agyaman na kangkal. Ano sampay laang Tasaan pa nga minanalpas ti renovation ti balay may. Okay lang, Uncle. Mawatak mat. Sa may sa, simple mo't laabiyag ti di makilap. Isungawan ti parekot. No maipapaniti ka kasta banang. Masaya at nga rugno kasta barok. Ay, anak ka asikas mong tinobium Wantatang, kat agyaman na ka. Sige, ibati kayo pa'y dito mapanak ije kusina. Tatulungak ni nanang mong aglutaw. Agrubwat akong, Jessica. Sige, agan-anad ka I-text na to ang paman ang makadanon kay ije Manila. Bueno, automatic daytan. Ti prutas kun na nga intad ni nanang Di mo liplipatan. Nala ko na. Luther, baraw. Agrubwat ka matgaya man. Wanang kan. Adang amin agur-uray at trabaho ije Manila.
Agan anad ka nga ron ijay Agsubli kan tumanan, wan? Uwan, Uncle. Ang jak pa'y masigurado. O, kaanon to ang makasubli Ken kita haam to. Nuada mabalin mo pagaplayan dito'y bagyo. Tauray dito'y kan nga agtrabaho. Adamat to'y balay apag naadam no bilang lag. O, nangagmumot siguro timbaga ni Tatang, Luther. Uwan. Ala, mapanak nga rodan. Tapno sa anak ang maladaw. Agan anad ka, baraw. Kasta tinagbalin a set up mi kini Luther, iti uneg ti dua atawan, Mr. Lonely. Tunggal umay pumasyat dito'y bagyo, kat ijay balay ti pagturugan na. Agingga ang nagdesisyon kami ngagkalaysa. Idi damo, nakipagnaid kami pailaan kadag iti dadakkel ko. Imbakar kami laangan, idi nakaipatakder kami iti bukod mi abalay. Ita, adan dua nga anak mi. Pagyamanak launay, tauray no naladawak anak ya asawa, akas kuna dagiti kakapagyan mi, responsable kan mapagtalkan met tinagbalin nga asawa. Alakastan kat agyaman nakiting kay panangin drama, iti pakasaritaan. Ito'y pagayam mo, Jessica. Pagayam Jessica, agyaman nakiti dahi pakasaritaam. Ala, awan ti makunak, no di ti mangkablaaw kada kayo, gapo tanaragsak ti binangon yo a pamilya. Kat agtutuloy kuma ti kinaragsak yo, ken pinatagyo iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Jessica, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kaniti madireksyon, Virgie Paglay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na istasyon. Agyaman kami ti kay panangtarabay na imbag na oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayan. Ti pakasalitaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Marlon. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agmaymaysak nga anak, kat agmaymaysak ti inak anang isakad iti panagbiag mi. Gapo tanasapa apimusay ti amat. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlon dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Marlaw na nakaw. Pang-aasim man tayawatan na iti tanom. Mabit lang, nanang. At tuwing tidanong mo naman nyo, nanang. Hagyaman na kanak ko. Ay, pasensya kan. Amok, amabanbanukan ang mga asikaso kanya. No apay ba't ngamin ang nagbalinak ba't ang managsaksakin. Adda ka di bagpagaman ako. Ay, awan na. Sige nga ron. Panawan kayo pwede, di balay? Sigurado at dandanita nila ya. Purayan nyo labitan ti kasinsin ko. Buhanan ako. Panawan naglatan dito. Sana balay. At damot nila kasinsin mo at ang tangdanam ang mga sikaso kanya. Nukas jay amaman ka ang trabaho. Alang rod, manawan kayo pa dito balay.
Si kamot gayam, Uncle Jesse. Nasaya ata nasabat ka, Marlon. Kumusta ni Nanang Mau? Imimbag ka din. Saan pa yung Uncle? Mapan kayo man kit di balay. Tumulong kayo ang mga sikasukan ko na. Marigrigatan akon. Anya? Ket no damag kumait nga da kano tangtangda na mga asikaso itinam. Minsan lay, Uncle. Ang nawan trabaho, siyak lang ti mga asikaso. Iso mabanugat mo. Ay, kastagayang baraw ka. Ala, amo kasamsambutem ti oras mo ama pa nagtrabaho ka anakan. Agsarita tantulangan iti sabaling aldaw. Sige nga rin, Uncle. Panawan kayo pa dito. Good morning, pare Marlon. Ay, naimbag ka pa para Edward. Good morning mo. Siyak nga bad. Abay ka di manan, pare. Kanya manan ti pagkaskastaam. Pagkas ano? Uray kag may sakabsat ni Nanang ko ani Uncle Jesse. Di nakmat maawatan. Gapo iti sitwasyon ko ita. Ay na, pare. Amok sa manan ti kayat mo asawan. Ala, urayin ta ti break. Sa tanto agsarita. Agyaman na ka. Kasapulak namin ti pangyubkasak iti marikrik na. Wen, pare. Di ka madanagan. At daak dito'y ang nakasaga na adumngag. Unay din kan, nakasirseryoso ka manan, Marlon. Anya ka di manan tinapasama. Ay na, Tanya. Isu akas ta tinobiom. Gaputa ag sinsintimiento manin. Anya? Anya manan ayat iparikot mo, sweetheart. Di mo kunaan. Ani manan nanang mo. Uwan nga Rod. Nabanug ako na mga sasikasukan ko na. Nood na kayat kong aramidan. Dak marami na. Gaputa, ninanang mo ti pampanunutek. Day talaan? Uy, datagsan ti parikot ko niya. Di lang amin marik na. Gaputa saan ada kayo ti ada iti sitwasyon ko. Maawatan mi ti marikrik nam, pare. Ngaman niya nga ron ngay. Kat agmay may sakamat nga anak. Asino kumangay tinamnamaam akaduan ni Nanang mo. Ay, itong palbiyag ka dilatan asyak ti mga asikaso ko ni Nanang. Marlon, di ka kumaagsao iti kasta. Panunutom ko maano saan agapu ka ni Nana Nadia. Awan ka kumaiti ayan mo ita. Awan kumati kasta kapinta sa pagsapulan. No di na karkarigatan tinangisakad iti panagadal mo. Nalipatan pa din dayta, Marlon? Kosto tinubiam, pare. Manong Marlon, tangay si Mangpot kamatan. Panawan kayo diti balayo kini auntie. Nakaluto akmotan iti pangrabyan nyo. Ay, awan ka di pa tinagbaliwan ti sitwasyon ni Nanang. No ti sakit na ti kahit mo sa uwan, isupay laang. Kanayon latamot nga aguyak, maura ag tumtumar iti agas. Kanayon kumot amapan ipacheck Ang kas dilatamot nga awan pagbaliwan na. Anya nga tano, baliwam ti doktor na manong. Ha? Amangan mat no saan nalaang akabagayan ti doktor ang mga asikaso kan kwa na ita. Ay, namin anon anak sukat iti doktor. Ang isulat tamat. Ala, ano san tayo ng asikaswan ni auntie? Nalabit, gapumutan iti kinabakot na. Isu nga adun dagiti marikrik na iti bagi na ita. Wala na. Anano sa kun nga asikaswan ni Nana. Gapotag may saklakit nga rod nga anak. Uwan O sige nga rod, innakon. Nagpiti ka pa Uncle Jesse. Agkapit tayo pa'y kabayatan ti panagsasalita tayo. Ay, sana balay. Nakaturo pa'y mat ni Nanang Mau. Uwan nga Rod. Nagyaman na kaanakan Ay, nasayata nakaturog ti kabsat ko. Jak ngamin kaya tamangag na dagiti ibagakan ka. Anya ngamin ti ibagayo, Uncle. Apayo diyo kaya't amangag ni Nana. Jak kaya tamasail tirik Nana.
Amok nga may nukasano ti panang ipatagnakan ka. Ngam ita tayo suntek kasapulan iti panangasikaso kang pamatag. Saan kagaya man nakasagana amang ipaay iti dayta? Anya ka din dayta may bagbagayan ka. As-asikas pag matinak. Numapanak ag trabaho. Adamat minsan laya atang tangdana ka mga iwan kang kuana. Anya pa'y lang, tijak na ipaayang ka. Pudnaw, ipapaay mo dagiti masapsapul na. Ngam itilikudan ti amin, agrik-reklamo ka matlaeng. Ibagbagam ka naw adadagsen ti mismo nga inam. Amom ka day, no anya dagiti kabaalan nga aramiden ti inam para ken ka. Idi basig ka pa'y, kasta unay tirigat ni Manang Nadia anang isaksakad iti panagbiagyaw. Idi nagadal ka, amin, inasitgan na nga utangan, tapno adala ang busbusan nga agadan. Uray pinapabainan da iday, inturturid na amin dagita para ken ka. Kaya't nala amaadaan ka itinaranyag amasakbayan. Ako ang amin angkal. Ang mga nubandong ko lang ang mga saasikaso kaninanang. Iso akas dito maipagak na maminsan. Maawatan ka. Ngemrumba nga iparik na mat ti pamatag mo iti inam. Gaputa saan tayo ang maibaga no kasanupay kapaot ang makaden natayaw ni Manang Nadia. Apay ang nakaululimot ka, Marlon. Itay tapay lang dito parke. Ngam di ka pulos agtagtagari. Apay ka di manan. Ha? Anya ka dito parikot mo. Ibagam kanya. Saan na kami anairwa makastaka? Sigud mo't nga agis istorya ka no kastoy nagpaspasyarta. Anya ka dito pakariribukan. Kas lang amin na ba inanak iti imbaga kanyak ni ulitag ko. Anya timbagana. Inistorya na nagiti adu a sakripisyo ti ina kanyak. Idi basitak pa'y. Aging ka iti agad adalakon. Kas lamabay na kiti bagik. Nagado a pinampanunot. Ken, naisasaw pa makapasakit iti mismo inak. Iso mabay na kiti bagik. Mas dawak mat kamin kan ka. Apay ngamin nga ibagam apadagsan kan kaninanang mo. Idinto ta ka ba alamot nga asikasuan? Di mangtangdan ka, iti mabalin ang mga sikaso kan kuana. Ipapas mo ket ding asikasuan ti inam, itatamakit kitampay. Anya nga rod no nagbalin ang managsaksak. Nalabit aga pumot kan kadagiti rigrigat na nagtrab-trabaho idi. Kan saan ka di ako nang ipapaagas mo mat? Nalabit aga pumot tan iti kinabakat na, iso ang nalakalaangan ang makapkaptan iti agduduma sakit. Sige. Tong palak dagitin balakan mo. Ipatagkan asikaswa ko ni nanang. Day tati kasayaatan nga aramidam. Subadam mat dagiti adu a sakripisyo ni nanang mo kan ka, Marlon. Oh, insan. Ada ako. Ada pasarabok. Adda ka mo gaya minsan. Nagdaldalusak iti silid ni Auntie Nadia. Ituloy ko pa iti agdalos, sakbay nga agawidak. Ay, mabilay. Apay nga enrar mo amin akama kan kabinet. Kaya't na ngamin amadalusan ana imbag ti silid na insan. Sa dinong arotean ni nanang. Ano, inyakar mo pa'y kadi iti silid ko? Ay, mabitlang. Itad ko ti pasarabok kan ko na Awan di ta silid mo ni Auntie, insan. Nang ipanamarot kan ko na insan. Ijerwar? Ay, ingka isirak. Ang mga numalami isan ijay. Umarok ti uyak na. Pasensya kan insan, nagpasukon ni nanang mo kini Uncle Jesse. Kaya't na kano, nga ijay pa'y laang nga agnaad. Sana balik kano. Taad damat ni Uncle Jesse ang mga sikasukan ko na ijay. Kun imbaga na kanyak, akayat na ang makainanakapay. Anya na ita papel. Adto insan, awata mo. Basa aktil na.
Apa nga kasya ti kilat ang nagbalin a desisyon ni nanang? Pasaam laang ang nagtasurat na insan. O sige nga ron, padawan ka pa dito, ituloy ko nga agdalos. Marlon, anak ko. Mapanak pa lang makipagyan, ijay ayan dangkel mo. Ipatpatag ka unay. Isodyak kaya't amapandog ka. Amok amasikuran ka unayan iti kasasad ko ita. Pasensya ka nung nagbalinak adadagsan ka. Di ka madanagan. Mariknak asaan akong ngagbayag. Lumag-anton ti panagbiag mo, inton awanak ton amakit-kita. Kaya't ko lang nga ibaga nga ipatpatag ka unay. Nalag-anan tirik na apumanaw. Gaputa na talgedan ti kasasaad mo. Natungpal dagiti arapap ko para kan ka. Ipatpatag ka unay, anak ko. Mapanak ijayandang kalinton bingat. Sukunat ni nanang. Rumbang asyak ti mga sikasukan ko na. Tanya, kuyugon nakman ang mapanbang sukon ka ni nanang ijabalay da Uncle Jesse? Ha? Apay? Nagbakasyon ka din ni Nana Nadia? Napasaktak tirik nana, isuan na pa ni Jay. Agbababawi akit impakpakitak iti mismo ngayon idi. Diyak kaya't amatay ni nanang anasakit tinakam na kanyak. Kasta ka di? Mabit lang nga rod. Agsukatak, kat mapantaadagos iti ayan ni nanang mo. Anya ka diti ibaga, manak ko. Nabasam ka din ti surat ko kan ka. Pakawalan da ko mananang. Napasaktak tirik na yun. Ang kinapudno na. Ipatpatag kayo unay. Pangasyo, tagawid tayo kuman. Maikaw ngawan kayo asang pataki jabalay. Amok, amariglikatan ka, nanak ko. Kadyak kaya't amarigatan ka. Eso nga'y mayak pala dito. Diyak kaya't amarigatan ka, anak ko. Pakawanan dak. Ang itikawan nyo di balay. Naikawa kiti husto. Diyak kaya't amapukaw kayo kanyak nanang. Asikaswan kayo. Aging kahit imaudi nga angas yun. Ipatpatag kayo unay, nanang. Talaga ka day nga yawid mo mutla ang tinam, Marlon ka anakan. Uwan Uncle, agyaman na kiti pa nang asikasayo kan kuha na. Kabayatan ti kada na dito eh. Apay, nakainana ka din baraw. Nakamirisa ka kan. Saan kaya marumbang asumukak ang mga sikaso kaninanang? Sana rumbang ang maumaak. Kaya't agyaman na kada kayo. Kapoy tin bagbagayo, kaya't nakaamirisak. Kaya't rumbang gayam nga ipatagkan asikaswag tinak. Gaputa itan ti panawan. Tapno subadak dagiti ado sakripisyo kan rigrigat na kanyak. Rumbang lang nga kasta kanakan. Ano sam ti inap? Ipatagkan asikaswam. Kabayatan asibibiyag pay. Uwan, Uncle. Maganda yun, nanang. Kaya't kalpasan na. Hintay agpaini ijerwar. Ay na, nagdakalan tinagbaliwa man ako. Agyaman na ka. Mariknak mo't lang ang ti kinapatag ko ka. Lito pakdagiti amin na nagkukurangan, nanang. Kaya't manipod ita. Di ako nagarami dito pakasairan tirik na yun. Ipatpatid kayo, unay. Iso nga sikaswan kayo, aging kat umimbag kayo. Agyaman ako, unay, anak ko. Ipatpatid ka mo't unay. Ita, imimbag matan tinak.
Nagkalaysa kamin kinitanya, kat dua kamin ang mga asikaso, iti ipatpatig ko unay nga ina. Kastan, kat agyamanak, tuy pagayam mo, Marlon. Agyamanak pagayam Marlon, iti dayto apakasaritaam. Natural lang iti tao ti mabanlog. Ngem saan ada ito iti rason, tapno baybayan tayo, dagiti naganak tayo. Agbalin nga adal daytoy kada tayo nga anak, nga iti panagsalog, ti bigsa, dagiti naganak tayo, rumbang lang nga asikaswan tayo ida. Gaputan o awanda, awan tayo met, ito'y abiyag. Ala, ituloy mo ti mga sikaso iti inam, kat ipariknam ti pamatig mo kankwana. Bueno papagayam, hingga nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ng patulog. Ti pagayam nagpailinge di tinagan a Marlon, iti probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MTBC Drama Production Center, iti DZWD 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.